Aloha kākou, this is Kainoa Keanaaina and we are you are watching E Heluhelu me Kainoa. And we're going to be looking at a nūpepa kahiko, a nūpepa Hawaiʻi. And the title of this ʻatikala is Hoʻokumu ʻia no Hawaiʻi. And the nūpepa that we're going to be reading is Ke Aloha ʻĀina, uh, Volume 2, number 26, 27 June 1896. Uh, my assumption is if you're watching this, you are more advanced in ʻŌlelo Hawaiʻi. I won't be slowing this one down, but at least you can read along with me the nūpepa. Um, and as a disclaimer, as usual, the things that I've translated is what I've like understood what I was reading, but it's it's not to say that it's completely accurate. I also think that there are people out there that can better translate some of these ʻōlelo Hawaiʻi better than I can, but I did my best, and at least it gives you an idea. I also see a typo inside of my translation. No, that's a capital I. Okay, well, anyways, we're gonna continue. So I'm gonna read this and you can read along. Um, feel free to pause it to see the, what the translation is talking about so that you can see what we're talking about. Um, okay, so here we go. He moʻolelo no ka hoʻokumu ʻia ʻana o Hawaiʻi. Kākau ʻia a hoʻoponopono ʻia e Rev. J. F. Pokuea ma muli o ka moʻolelo Hawaiʻi i paʻi ʻia ma Lahainaluna i ka makahiki 1838, or 1838, a ua paʻi ʻia a hoʻoponopono ʻia ma ka Hale Paʻi Palapala Aupuni ma Honolulu, 1858. No laila, ʻeā, ʻaʻohe ʻoukou o ka poʻe nāna ka maʻi. Ua kūpono i kaʻu ʻike he maʻi ʻanāʻanā ʻia ko ia nei. A ke lawe nei au e hana ʻia nei ke pono iā ia iā ʻoukou nā poʻe nāna ka maʻi. A laila, ʻōlelo ka mea nāna ka maʻi, e hana ʻoe iā ia nei e like me kaʻu ʻike i ʻike ihola i ka mea maʻi o koʻu hoaaloha maikaʻi. Sorry, I know that was kind of fast. I ka hana ʻana o ko kahuna e loaʻa ke ola i ka mea maʻi, a pau aʻela ka pilikia, ua haʻa ka puʻu pilikia a loaʻa nō hoʻi ka uku ʻia o ke kahuna ma nā waiwai ka uku ʻia ʻana o nā kūpuna o ia wā. He mea ponopono nō i ka mea kākau ke hōʻike aku i nā manaʻo ʻano nui o kēia ʻoihana ʻo ke kahuna lapaʻau ma kēia mau pae moku, ʻoiai he ʻokoʻa nā lawelawe lapaʻau ʻana a kēlā a me kēia kahuna. Inā he kahuna kuni ke kahuna, a laila, hana ʻo ia i ka mea e pono ai ʻo kona ʻoihana. I don't think that's ʻoihana, ʻoihaka, maybe? Kana, we're gonna say ʻoihana, although that does look like a K. Okay, let's continue. Ma ka puʻu ʻiliʻili a me ka puʻu nō a wale nō e alakaʻi i ka hoʻokumu ʻana o kā lākou ʻoihana lapaʻau. Inā hoʻi ke kahuna haha maʻi pā ʻaoʻao, a laila, ʻo kona mau lima wale nō ke kumu alakaʻi o kona ʻoihana lapaʻau. A inā nō hoʻi he kahuna ʻaumakua, a laila, ma loko o nā nīnau kā kekahi poʻe kahuna. A ma loko o ka ʻapu ʻawa kā kekahi poʻe kahuna ʻaumakua. ʻO kēia wale nō ka papa kahuna o kēia pae moku mai kinohi mai. ʻAʻole i hōʻike ʻia ma nā moʻolelo kahiko o Hawaiʻi nei. He papa kahuna hoʻonohonoho akua ʻūnihipili kekahi, makani, i kēia. i ʻike ʻia, a i ʻōlelo nui ʻia ia wā. Akā, he papa kahuna maoli wale nō ko ia wā i ʻike i ka lapaʻau ʻana. He papa kahuna ʻokoʻa ko nā aliʻi, a he papa ʻokoʻa nō hoʻi ko nā makaʻāinana. ʻAʻole he mau hana wahaheʻe a hoʻopunipuni kā lākou i hoʻokumu ai i kinohi. Akā, he mau lapaʻau ʻana kā ia mau kāhuna o ia wā i kū i ka ʻoiaʻiʻo a me ke ola. ʻOiai ma ko lākou ʻike i ka ʻoihana kahuna lapaʻau i piʻi ai ko lākou lāhui kanaka i ke au o ko kākou mau kūpuna kahiko e noho ana ma kēia pae moku o Hawaiʻi nei. These are a list of different maʻi and the different things they would use or maybe the remedies. And so I don't have a translation for this, but we're gonna read along with this. Again, this is like more like a list. Again, sicknesses and its remedies. So I'm gonna read and read along with me. Eia iho ma lalo o kēia Eia iho ma lalo e ʻike ʻia no kekahi mau ʻano maʻi, a me ko lākou lāʻau i lawelawe ʻia e ua kahuna ola lā. Nohu, hinahina, koali, manena. Nālulu, wai, lomilomi. Huʻi, lomilomi. Maʻole, or maole, maʻole, puakala, ʻilima, muahaʻa, muahala, muʻohala. Puho, ʻelekū, kohe pōpō, ʻakepau, ʻanukalo. Sorry, some of these words, like, it's the first time I've seen them, or I've seen them, like, very rarely. And what would really help me is to put Okina and Kahako on top of these. But seeing that I don't, I didn't place Okina and Kahako on these, I'm probably pronouncing them very inaccurately. So I'm gonna continue and do my best. Haʻoa, poho, lepo, ʻai puʻulani. Puʻupau, hili, niu, kīwelawela. ʻAlaʻala, ʻalaʻala, pōpolo, muʻohala, ʻauhuhu. Kākiʻo, molehei, muʻohala, ʻauhuhu. Māihehe, newa, kī, pōpolo. Pūpule, ʻawa, oh, wow, kalo mana, and laupili. Haʻi, pōpolo, kukui, hua, paʻakai. Poʻonahā, noni, paʻakai, kāhea, ʻilima. Kuli, kohuʻulu, waipopolo. ʻŌpeʻaheʻe, pōhaku wela, koli. ʻIewe paʻa, hoʻokomo i ke koko. Pehu, pūholoholo. ʻOhao, ʻaʻole lāʻau. Hano, ʻawa. ʻIke alamea, koali, pōpō, hamo ma waho. Papakū, Waikī, Leihala, ʻaʻole lāʻau, kau maka i ka ʻohu, ʻapukalo, wāwae haikala, ʻapukalo, wai ʻōpua, pua ipu ʻawaʻawa, ka manomano. Nēhekū, kopa holoi ma lalo, Kamulena, ʻapukalo, haikala, hua kukui noni, I don't know if it's kakaʻioiwi or kakaiʻowi, or maybe it's just kakaioiwi. Nīnau wale, and then I cut that out on accident. Hoakakū, ʻapukalo, ʻuhakolo, pālolo, kulu, lāʻau holoi ma lalo, hōkū, ʻapukalo, pōpaʻa, ʻapukalo, palikū, ʻaʻole lāʻau, and peʻa, ʻaʻole lāʻau. Wow, those are interesting, but it would definitely would have really helped if I put Okina and Kako on top of these names. But I hope you enjoy this heluhelu of this um, Nupepa Hawaiʻi and Nupepa Kahiko. Again, this is the Hoʻokumu ʻia no Hawaiʻi ʻAtikala, and it is under Ke Aloha ʻAina, um, the newspaper Ke Aloha ʻAina. If you enjoyed this and you love seeing more of these reads, which are pretty difficult in advance, please scan the QR code and give us some feedback. And thank you for watching another E Heluhelu me Kainoa. I lā maikaʻi. Aloha.